Nagpaspasikigan dagiti dua bukel amatak, day di pa nang silod iti amak kadata. Iti umuna agundaway apag tinangipenta dagiti dakulap. Ngem nagpanuray ti isang sangayan nagiteb. Inawid mo ti imak, ket kasdua akabulos nga anghel. Tinayaktak ta ti inggit nga yed at tangatang. Nagayayam ta iti hardin ti langit, ket kadagiti panawen a babannog ta. Pamrayam nga ipurusan nak iti darangidang abituen. Isubom kanyak, ket isublat kumet ni isubuken ka. Ita, madlaw ko ti lulukay ti petpet mo, ket sulsul-oyan na kong tilindaw ti panagmaymaysa. Nangaton tinagtengta, ket numatnagak, laglagipem, asik ka, tipigsa dagiti payak ko. Ngem no itulok mo amalos usak kaday tadakula. Ikidem kun ti agswek akaslaya, ama itanem iti mangliweng-liweng akasipngetan. Anya kadi aya ti pakigapuanan na. Gapu kadi taadda ka iti panawen ti panagsusulbud, ket adda akmet iti panagre-regreg. Asaan apulos a makapagsuko. Ngem no kumaag ka panawenan ta, baybay anak ta akas ita. Kaapay nga min alang semilya ka iti ayat, manipod iti nakidser nga riknak. Inayaban mak tapno padaklenta iti nadameg a panawen mo. Ket ita, ay ayamenen tinaganos ariknam, arurusen tiriknak. Ngem dayto ti ibagaken ka. Uray ti angin, ti linaaw, ti bulan, dagiti bituen. Mamaminsan daman nga uman namong iti kinapudno ti agdama kasasaad. Maisaburto iti daga, ti matnag kenagrupsa nga ayat ko. Aganagan ti madama nga agrangrangpaya alubong mo.